Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Пайда поттытэк ужаны уг яра. Дыр вуэмын котькуд удысын коньдонэз ӝикыт кутыны. Со понна ик али элькун бюджетысь коньдонэз шыръян ужпумъёсъя нимысьтыз группа кылдытэмын. Бизнесменъёслы кун ласянь юрттон, экономикаез азинтон сюресъёсты утчан ужрадъёс сярысь ивортӥз экономика министр Михаил Зайцев. Россиысь президентлэсь косонъёссэ быдэсъям улсын туэ но ортчем арын шаерамы 3000-лэсь трос выль ужан интыос усьтэмын. Нош валтӥсез уж — инвестициосты кыскон. Удмуртилэсь экономиказэ азинтон понна кивалтӥсьёс мукет кунъёсын кусыпъёс тупато. Шаерысьтымы делегация Австрие но Чехие вуылӥз. 10 пала промышленной предприятиос вузъёссэс калык куспо адӟытонын возьматӥзы. Михаил Зайцевлэн верамезъя, Удмуртиысь ужбергатӥсьёс Австриысь но Чехиысь трос эшъёс шедьтӥзы. Асьме вузъёсын тунсыкъяськисьёс но уно вал. Автомобилез пусйыны луэ табере пӧртэм улос вылын. Толон Россиын кужымазы пыризы выль куронъёс. Соосъя машинаез учётэ пуктыны луоз пӧртэм улосысь кун автоинспекциын автомобильлэн кузёезлэн улон интыез лыдэ басьтытэк. Регистрациез ортчон дыр 1 часозь кулэстэмын, азьвыл солы 3 час кулэ вал. Озьы куриськон кутонэз возьман дыр но 15 минутлэсь кема луыны кулэ ӧвӧл ни. Табере учётысь куштыны луэ быдтыны келяно яке кунысь кошкись машинаосты гинэ. Мукет учыръёсын регистраци сярысь ивортонэз гинэ воштозы. Автомобильзэ вузасьлы машиназэ учётысь куштон понна ГИБДД-е вазиськоно ӧвӧл ни. Басьтӥсез 10 нунал ӵоже транспортэз учётэ пуктыны кулэ. Собере автоинспекциын базае воштонъёс пыртозы. Азьвыл кузёез регистраци номеръёсты аслыз кельтыны быгатэ. Со понна машиназэ вузамезлэсь азьвыл ГИБДД-е вазиськыны кулэ. Ижкарын куиньмоос вордскизы, куиньзы ик нылъёс. Элькунамы куиньмоосты вордӥсь семьяослы патер басьтыны субсидиос чакламын. Озьы ик элькун азьмурт кичӧлтэмъя нылпиослы 5 арес тырмытозь вордскем нуналазы арлы быдэ 20 сюрс манет висъяське. Удмуртиын трос нылпиё семьяос 14,5 сюрс пала пусъемын. Мийым сярысь со 1300-лы тросгес. Улон интылы кулэяськисьёс сямен учётэ пуктэмын сюрслэсь уно семьяос. Сыӵеослы шаерамы квартира басьтыны капчиятэм кредитъёс висъясько. Туннэ нуналлы 5 сюрсэз сыӵе луонлыкез кутӥзы ни. Нош оглом программае 6,5 сюрс семья пыриськоз. Соос понна улон интылэн 1 квадрат метрез 32-33 сюрс манет усе. Вузпорын дунъёс 40 сюрслэсь ортчемын ни. Вераны кулэ, кыкетӥ нылпи понна семья анай капитал басьтэ. Нош куинетӥзэ вордэм бере элькун коньдэт кредитэз ворсаны 300 сюрс манет висъя на. Студентъёслы но аспирантъёслы стипендизэс ӝутозы. Россиысь кивалтэт выль нормативъёс юнматӥз. Колледжъёсын но техникумъёсын дышетскисьёслэн академ стипендизы 487 манет пусъемын. Нош вылӥ дышетсконниосысь егитъёслэн 1340 манет толэзяз. Мерлыко стипендиосъя ке, шоръёзо ӧнер сётон учреждениосын 730 манет, вузъёсын 2010 манет. Тросгес басьтыны кутскозы аспирантъёс но. Техника но естественно-научной ӧнеръёсъя дышетскисьёс толэзьлы быдэ 6330 сюрс манет басьтозы. Нош мукетъёсыз 2637 манет. Ординаторъёслы 6700 манет котыр сётозы, ассистентъёслы, стажёръёслы 2600 манет. Вераны кулэ, стипендилэсь быдӟалазэ котькуд вылӥ дышетсконни ачиз юнматэ, но кивалтэтлэн пуктэм нормативъёслэсь со пичи луыны кулэ ӧвӧл. Ижкарын ляб адӟисьёслэн элькун лыдӟиськонниязы «Белая трость» нимо месячник усьтӥськиз. Толон быдэс дуннеын ляб адӟись муртъёслэн тодметсылы, тӧдьы-бодылы сӥзем нуналэз пусйизы. Элькунмылэн шоркараз но кӧня ке ар ӵоже нимысьтыз ужрадъёс ортчо. Туэ соос толэзь ӵоже кыстӥськозы. Выставкаос туж трос ортчо, собере тифлоприборъёс, кудъёсыныз ужало адӟисьтэм но ляб адӟись адямиос. Пиналъёслы туж трос мероприятиос, али 53-тӥ школаын туж трос сыӵе пиналъёс, школа охраны зрения, отын, со школаын вань. «Палэзян» нимо куинетӥез калык куспо финн-угор фестиваль туннэ азьланьтӥське. Толон ӝытазе Ижкарысь «Интеграл» культурая дворецын фестивальлэн гала-концертэз ортчиз. Крезьгуро ужрадэ пыриськизы фестивале вуэм вань куноос. Туэ Венгриысь, Финляндиысь, Эстониысь, Марий Элысь, Ленинград улосвылысь, Москваысь кырӟась-эктӥсьёс вуэмын. Туннэ «Палэзян» фестиваль улсын Кузебай Герд нимо гимназиын, культурая элькун колледжын, ӟуч юрт центрын, Удмурт кун университетысь удмурт филология факультетын, Эшъяськон юртын, озьы ик Дэри ёросысь Изгуртын пумиськонъёс ортчозы. Серемес потыны соос уг кышкало. Яратоно ужзэс табере трос калык азьын возьматыны возьыт уг поты. Якшур-Бӧдья ёросын аспӧртэмлыко эктон коллектив кылдӥз, отчы бадӟым мугоро кышномуртъёс пырисько. Сцена вылысен пӧртэм эктонъёсты возьматыса, пичияк шоу кылдыто. Надежда Николаева азьланьтоз. Ирина Широбокова трос аръёс ӵоже ини библиотекарь луыса ужа. Покчи пиналъёсты выжыкыллэн тунсыко дуннееныз тодматэ, егитъёслы туала книгаос сярысь маде. Ужез кышномуртлы кельше. Озьы ке но, быдэс нунал ӵоже одӥг интыын пукыны секытгес. Нуназеозь тани производственный участокъёсы потан выриськом, нылпи садэ ветлӥськом, фермаосы потаськом, складэ газет, книга нуллӥськом, нош нуназе бере уже сыӵе пукись. И соин сэрен ветлыны кутским аэробике, кылдӥз клубын сыӵе кружок, ми ветлыны кутским эшъёсыны. Якшурысь кышноосты аэробикаен тодматыны кутскиз Екатерина Рустамова. Кружоке соос 10 пала люкаськизы. Больницаын ужасьёс, поваръёс, культура удысысь ӧнерчиос ас понназы пӧртэм упражнениосты но эктонъёсты дышетӥзы. Собере соослы сцена вылэ потыны дэмлазы. Али ке но трос калык азьын нырысетӥ эктэмзэс тодазы вайыло. Верало, кышказы но возьдаськизы. Ми али но возьдаськиськом. Серекъяло, серекъясьлэсь серекъяло. Валасез валало. Да. Для юмора. Ми ведь профессионалы со вал. Потэ милям восточный эктонъёсмы но, это быгатылом-а, ум-а. Ну, эктылӥзы ини нылъёс. Али бадӟым мугоро кышномуртъёслэн репертуаразы куать эктонъёс ини. Концертъёсын соос бускель гуртъёсы но ёросъёсы потало. Котькытын соосты шуныт пумитало. Озьыен, яратоно ужзы выль тодматсконъёс но вае, мугорез но кыдатэ. Ми ведь аэробикаысь потӥмы, векчиомы но ке, ум ке но, нылъёс но шуо, ну, например, тани гужемо ведь ми ум быгатӥське заниматься кариськыны, раз деревняын улӥськом бере, гуртын ужъёс трос шедё. И сӥзьыл лыкто ке, со шуо ини: ой, ветлоно ини. И прежде всего мыным потэ, что со здоровье. Ну и ритмика. Эктонъёссы кышномуртъёслэн куд-ог дыръя уггес но пӧрмыло ке, соос тыршо. Вань мылкыдзэс сётыса, выль выросъёсты дышето. Но вань бадӟым мугоро кышномуртъёслы верало: возьдаськоно ӧвӧл, угось тыршыса, котькуд уж пӧрмоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Выль нунал тунсыко иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.